Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn resevwar distinksion Grand Croix de l'Ordre de la Francophonie et du Dialogue des Cultures, enn distinksion ki finn remet azordi par Lasanble Parlmanter Frankofoni. Pandan wikenn, piblik pou kapav dekouver bann diferan spor ek bann aktivite lwazir ki disponib dan Moris. Salon spor, detant ek lwazir Moris Aktiv Twa finn ouver azordi. Prolongasion AGOA pou 16 lane siplemanter ziska 30 septam 2041. Enn proze lalwa finn prezante dan sa kad la dan Kongre Amerikin. AGOA pou kapav konsider osi bann pei ki ena enn stati reveni elve. MSAW pe intervenir lor terin pou azir kont bann maltretans ki fer lor bann zanimo, bann toutou, plis viktim. Bann kontrevenan kapav riske gagn bann gro lamann ek enn penn anprizonnman. Ek nouvel deor, eleksion dan Lenn finn koumanse azordi, preske 1 miliar elekter bizin al vote. Narendra Modi, gran favori selon bann sondaz. Football, MBC pe propoz ou sa wikenn la toulede match demi-final FA Cup, Manchester City kont Chelsea ek Manchester United kont Coventry City. Lasanble Parlmanter Frankofoni finn desern azordi tanto distinksion de Grand Croix de l'Ordre de la Francophonie et du Dialogue des Cultures a Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Dan so diskour, vis-prezidan de sa asanble la, Amadou Mame Diop, finn afirme ki parkour politik sef gouvernman morisien sisit respe. Li finn azoute ki Moris li enn model stabilite demokratik pou Losean Indien. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn li souligne ki sa distinksion la onor Moris ek li finn dir ki li pou servi sa kouma enn inspirasion pou evre plis pou devlopman dirab de Moris ek pou enn sosiete plis inkliziv. Sa seremoni la finn organize devan plizier personalite, don lepouz de Premie Minis, Kobita Jugnauth. Pandan 3 zour, pou gagn lokazion dekouver bann spor ek bann diferan aktivite lwazir ki ena dan Moris, enn evennman ki apel Moris Aktiv Twa, Salon Spor, Detant ek Lwazir, finn ouver a piblik azordi gramatin dan Konplex Nasional Omnisport Côte d'Or. Li pou deroule ziska dimans. Sa linisiativ la revinn a Yann Ross Limited an kolaborasion avek Mauritius Sports Council ek Minister Spor. Bann navet gratwi finn met a dispozision piblik depi Rose-Hill, Réduit, Bagatelle ek Saint-Pierre. Fer konn bann diferan aspe spor, popilariz li ek fer apresie ankor plis so pratik. Fer dekouver osi bann aktivite ki disponib atraver lil. Moris Aktiv Twa, pandan 3 zour, lasal prinsipal Konplex Omnisport Côte d'Or finn metamorfoze dan enn salon zean dedie a spor, detant ek lwazir. Azordi, nou trouve ki li enn realite kot nou resi reyni tou sa bo mond la, ke se swa le sekter prive e piblik, e tou bann federasion, tou seki ena dan lemond spor morisien, li la. Sa konsep la ki'nn lanse pou lapremier fwa dan Moris, dapre bann lorganizater, se fri enn kolaborasion solid ant Yanos Limited, MSC ek minister. C'est un salon de la découverte. C'est que la population mauricienne puisse venir découvrir des activités et des disciplines dont elles ne savent pas vraiment qu'elles peuvent avoir accès. Dan salon la, ena plis ki 80 expozan, parmi ena bann diferan minister, federasion sportiv ek partner prive. Depi se matin, mo la, seki vreman mo santi mwa vremem dan enn mond ki vreman agreab. Tout commence par l'éducation. On a un programme très défini pour le sport et l'éducation physique. On travaille avec ces enfants-là, on les encourage à pratiquer l'activité sportive. Pou bann viziter, se enn zoli lokazion pou rekoumans fer spor. C'est un moment privilégié pour les enfants et pour les adultes aussi. Sirtou ki mwa, mo dir fransman, bien lontan mo pa fer spor. Chantal, ou fer spor apre sa la? Ah ben pourquoi pas, parski spor se lasante, hein. Sa salon la pou res ouver ziska sa dimans la, depi 10 er gramatin ziska 7 er tanto. Lantre li a 100 roupi, me li gratis pou bann zelev mwins 12 an. Pou ena osi bann navet gratwit ki pou disponib sak ler-tan depi Rose-Hill, Réduit, Bagatelle ek Saint-Pierre. Prolongasion AGOA pou 16 lane siplemanter ziska 30 septam 2041, enn proze lalwa finn prezante dan sa kad la dan Kongre amerikin. AGOA pou kapav konsider osi bann pei ki ena enn stati reveni eleve. Kabine ministeryel finn pran not de sa informasion la azordi. Mauritius Society for Animal Welfare, MSAW, pe intervenir lor terin pou sov bann zanimo ki viktim de maltretans. Zot azir lor baz de bann informasion ki zot gagne. Pou rapel, bann amandman finn fer dan lalwa pou kapav mie protez bann zanimo ek sanksionn bann dimoun ki maltret bann zanimo. Bann kontrevenan kapav riske enn kontravansion 500 000 roupi ek osi enn penn prizon. Selon MSAW, pli boukou bann toutou viktim de maltretans. Anou get sa reportaz. Sa toutou la, nou apel li Saint Aubin, parski li sorti laba. Se enn toutou, kan li ti vini, nou pa ti pe kapav tous li. Nou'nn pran plizier semenn ki nou'nn resi adapte avek li. Nou finn sezi li le 10 de ce mois-ci. Le propriyeter, li finn et raporte a lapolis. Toutou la, ou pou trouve dan ki kondision ki nou'nn pran li. Zot zistwar malerezman pa izole. Enn vintenn ka par mwa signale par MSAW. Zot pa kapav rakont zot soufrans parski langaz fer defo, me kapav lir li dan zot lizie ek zot konportman ek trouv li lor zot bann blesir. Notice to comply avek tou bann dimoun ki nou finn arete. Pou protez zot kont insansibilite imin, sa brigad MSAW la ankete, li pre pou amenn so sekour a bann zanimo an danze ou maltrete, avek tou riger ki bizin, swivan enn protokol ki bien etabli. Ena plizier ka kriyote ki nou gagn sa dernie 12 mwa la, kot ena dimoun aswar, zot pe bat zot lisien, akoz lisien pe fer tapaz, ena inn gagn problem familial, pe bat, pe tir ner lor lisien, ena pe pran tole, pe bat ar lisien. Bann lalwa bien sever aster la, lamann kapav atenn 500 000 roupi kont 15 000 dan lepase, ek lapenn prizon inn ogmante depi 6 mwa ziska 10 an. Bann otorite pe investir zot plennman dan sa koz la. Nou fer bann spot check, e si nou trouve ki konplent la reliable, nou intervenir, e si nou trouve dan bann ka kot nou bizin lapolis, lapolis donn nou enn ti ed ladan, e lerla nou servi bann notice to comply, nou dir bann dimoun kouma bizin gard so toutou, ki bizin, kouma so shelter bizin ete, e si trouve ki dimoun la pa pe gard so lisien bien, li pa pe konpran, e lerla nou bizin oblize sezi toutou la. Enn dimoun, kan li ena enn zanimo, li bizin donn li so manze, li bizin donn li so lakaz, ek li bizin kapav pran so responsabilite. Seki vedir ki li pa gagn drwa met enn ti lasenn ar li, li pa gagn drwa tortir li, ek li pa gagn drwa met li dan bann sitiasion kot so lavi an danze. Nou finn ena plis ki 250 ka ki nou'nn resi atenn a diferan nivo toutotour de lil. Ek dayer, mo profite pou remersie le gouvernman ek lapolis ki siport nou dan nou bann aksion. Nou finn sezi plis ki 25 lisien lor dernie lane, ek nou finn osi, avek lapolis, aport plis ki enn douzenn de personn ki finn et arete sou bann sarz de maltretans bann zanimo. Maltretans ena plizier faset. Bann zanimo pa bizin pey lepo kase, ki li intansionel, par neglizans ou par insousians, enn zanimo domestik depann konpletman lor seki inn aprivwaz li. Mem si li konn defann teritwar so met, li res vilnerab fas a limin ki dan so lanvironnman e ki kontrole. Le mesaz ki nou ena pou pase o nivo de la MSAW, se kan ou pran enn zanimo, ou bizin tret li kouma bizin. Ou bizin respekte bann provizion de lalwa ek ou bizin tenir ou langazman anver ou zanimo. Permet a bann zenn zournalis mie reponn a bann defi ki zot fer fas, touzour avek enn balans ant kod detik de sa metie la, objektivite ek sirtou donn linformasion. Se lobzektif denn inisiativ Media Trust. Enn trantenn zournalis depi plizier redaksion finn gagn lokazion partisip a enn sesion diskision ek partaz avek Jean-Claude de l'Estract. Se enn premie edision ki finn organize dan biro Media Trust dan Port-Louis azordi gramatin. Se atraver enn partaz ki sa bann zournalis la finn gagn loportinite plis konpran metie la, enn metie ki dir, me enn zoli metie pou transmet linformasion dan enn manier obzektif, net ek inparsial. Se enn loportinite ki mo panse tou dimoun, tou zenn zournalis bizin sezi. Alor ki so lexperyans li enorm, li finn donn nou boukou bann pis, bann fason kouma nou bizin opere dan lemond aktiel, e ki li finn fer mem ladiferans ant kouma sa ti ete avan e mintnan. E mo panse ki Media Trust finn donn nou enn loportinite an or ki nou'nn sezir. Ça a été un échange très riche, enrichissant et fructueux. En tant que journaliste, nous avons eu cette belle opportunité aujourd'hui d'apprendre pas mal de choses avec Jean-Claude Delestrac, surtout des pistes, comment s'améliorer soi-même. J'ai trouvé personnellement cet échange très enrichissant. J'ai appris beaucoup de choses sur l'avenir du métier auquel j'aspire, c'est-à-dire de devenir journaliste. Pour moi, le plus grand impact, personnellement, ça a eu sur moi, c'est la façon que je vois les médias actuels. La prochaine fois que je lis un article, vu avec les analyses que monsieur Jean-Claude Delestrac a fait, je peux voir maintenant certaines imperfections. C'est surtout sur les codes de déontologie, en fait. Comment, au niveau éthique, l'information est traitée. Et pour moi, c'est très important, vu que je vais me spécialiser plutôt en journalisme. C'était un honneur pour rencontrer monsieur Delestrac et interagir avec lui. Et bann zafer ki linn esanze azordi avek nou pou ed nou boukou. Accéder au journal, parce que Verifie e kont-verifie bann informasion avan pibliye ek difiz zot, depann lor plizier sours pou asir kredibilite prodwi final, bann prinsip de baz zournalism ki bizin sirtou pa ignore. C'est le b.a.-ba du journalisme que de vérifier et de contre-vérifier un fait. Faute de quoi, c'est pas d'information. Quand un papier met en cause une personne, pour une raison ou pour une autre, il faut absolument donner à cette personne-là l'occasion de s'expliquer et de donner sa version. Est-ce que vous retrouvez souvent des papiers où il y a une seule source ou publié avec une seule personne qui a fourni les informations ? Parfois, il est effectivement, concrètement, physiquement difficile d'obtenir une deuxième source. Mais si on n'a pas cette deuxième source, il faut tuer ce fait-là. Parfois, il faut aussi opposer la contradiction. Nous avons obtenu de monsieur X tel fait, mais monsieur Y dit le contraire. Et on juxtapose les deux, et c'est pas au journaliste d'opter pour l'un ou pour l'autre, c'est au lecteur. Pandan sa rankont la, prinsipal interlokiter finn osi partaz avek bann zournalis prezan bann anekdot so lavi. Li finn bros enn tablo levolision sa metie la. Li finn met enn laksan lor bann nouvo sours pou difiz linformasion, kouma bann rezo sosial. Moris pe akeyir mwa prosin Bhojpuri Mahotsav. Komite organisasionel finn zwenn pou deziem fwa zordi tanto sou prezidans minis dezar. Sa reynion la finn deroule an prezans de tou bann parti konserne par sa evennman la. Parmi bann size ki finn aborde, se arive de plizier delege etranze ki pou asiste, pou partisip dan sa festival internasional la. Pou organiz Bhojpuri Mahotsav dan Moris le 6, 7 ek 8 me prosin. Finn pas an revi sa vandredi la plizier laspe lorganizasion sa festival internasional la par bann lotorite konserne. Plizier tematik, me tou bann tematik ki pou santre, kouma mo dir, sur lalang Bhojpuri, kiltir Bhojpuri e indentured labour. Lokazion pou reser lelien non selman avek la Grande Péninsule, me reser lelien avek tou sa bann diaspora kot le Bhojpuri ankor vivan, ankor parle, ankor ekri. Pandan 3 zour ki sa levennman la pou deroule, plizier delege parmi enn vintenn akademisien pou fer deplasman dan Moris. Bann diskision pou sirtou axe lor kouma Bhojpuri finn evolie dan plizier landrwa. C'est l'idée du Premier ministre lui-même ki ti lans sa lide la à Varanasi kan li ti laba an 2019 pou le Pravasi Bharatiya Divas. Li ti invit lemond antie pou vinn isi pou sa konferans la, me lakoz Covid pa'nn kapav fer li. Me la ki gouvernman inn pran desizion pou fer li 2024, se ki pou montre ki linportans Bhojpuri dan sak pei, kouma li'nn evolie, e osi kouma pou amenn li, pou transmet li bann nouvo zenerasion. Bhojpuri, se enn lang ki azordi plis ki 50 milion interlokiter inpe partou dan lemond servi. Ainsi, ape fer tou bann zefor pou promouvwar ankor plis sa lang la. Enn resitasion Hanuman Chalisa o nivo nasional pou organize dimans le 28 avril prosin dan sirkonstans Saint-Pierre. Se enn linisiativ de All Hindu Force Common Front, ikonpri lasosiasion Hindu Ekta Sangh depi Saint-Pierre ek bann lezot asosiasion sosio-kiltirel ek bann tanp osi. Sa evennman la pe organize pou selebre laniverser Hanuman. Bann dirizan de plizier asosiasion sosio-kiltirel finn kominik bann detay dan enn konferans de pres azordi dan Port-Louis. Enn devo die Ram dan lepope indou Ramayan. Li konsidere kouma enn personaz anblematik de devosion, kouraz ek lwayote anver Ram. Pavan Putra Hanuman finn zwe enn rol bien krisial kan Ram ti pe rod sov so madam Sita ek dan batay kont demo Ravan. Dan kad bann selebrasion Hanuman Jayanti, setadir laniverser Hanuman le 23 avril prosin, plizier asosiasion sosio-kiltirel pei pe kolabore pou met an valer Hanuman Chalisa le 28 avril prosin. Hindu Ekta Sangh, Espérance Trébuchet Hindu Cultural Force, All Hindu Force Common Front, Gita Mandir e plizier dot asosiasion, mandir, nou fer lapel avek tou bann zenn ki ena dan tou kwin pei. Se enn lokazion, nou pa dir li konpetision, me nou dir li enn Hanuman Chalisa Gayan. Se enn fason de reyinir nou bann zenn. Pandan sa konferans de pres la, finn anonse ki pou ena enn don de san le 18 me prosin dan Ramayan Center dan Lesperans Trébuchet. Nouvel deor aprezan, bann eleksion lezislativ finn koumanse dan Lenn azordi. Sa bann eleksion la pou deroule pandan 44 zour. Preske 1 miliar elekter finn apele a vote. Selon bann sondaz, Premie Minis sortan Narendra Modi, li gran favori dan sa eleksion la. Nou fer lepwin. Se lefervesans dan Lenn kot sa vandredi 19 avril la, pli gran skritin dimond finn ouver. Plis ki 1 miliar Indien pou vote pandan sa eleksion la, swa plis ki popilasion total Lamerik, Linion Eropeenn ek Larisi reyini. Zot apele pou elir 543 manb de sanm bas. Selon bann sif de komision elektoral, 1 milion biro de vot pou operasionel e ki pou anplway 15 milion azan elektoral. Pandan 6 semenn, 28 eta ek 8 teritwar de Lenn pou siksesivman vote. Bann vot pa pou fer toutfwa similtaneman dan pei. Zot pou anefe dekoupe par rezion ek par faz. Pou ena set ant le 19 avril ek le 1 zin. Lozistik pe prevwar ki tou bann fonksioner anplway tou mwayin neseser pou kapav aseminn bann biltin de vot a bann biro. Rezilta sa eleksion la pou anonse le 4 zin 2024. Football aprezan avek bann match demi-final FA Cup sa wikenn la, Manchester City pou zwe kont Chelsea samdi, alor ki Manchester United pou zwe kont Coventry City dimans. Ou pou kapav swiv an direk sa de match la lor bann senn MBC. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan. Ti siklonn ki trouv dan lesid Mascareignes pe mintenir bann alize modere ek enn letan relativman fre lor nou rezion. Avek elwagnman de sa antisiklonn la ver sides, divan pou afebli gradielman lor nou rezion demin. Previzion pou prosin 24 er, letan pou mi kouver pandan lanwit ek demin matin pou ena enn tigit lapli lor bann terin eleve. Pandan lazourne pou ena soley, me tar demin tanto pou ena lapli dan lenor, dan lest ek lor bann oter. Tanperatir minimal pou ant 18 ek 20 degre lor plato santral ek ant 22 ek 24 degre dan nou bann rezion kotier, alor ki tanperatir maksimal pou varye ant 25 ek 27 degre lor plato santral ek ant 29 ek 32 degre lor litoral. Divan pou soufle depi est sid-est a anviron 25 kilomet par er avek bann rafal 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou for andeor bann resif avek bann laoul 3 met depi sekter sid. Bann sorti an ot mer osi dan bann lagon ki trouv dan lest ek lesid, zot dekonseye. Mare ot azordi aswar li pou a 23 er 58 ek demin matin li pou a 11 er 32. Mare bas demin matin li pou a 6 er 2. Soley pou leve demin matin a 6 er 22. Madam, misie, nou finn ariv alafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. Aswiv zournal televize 7h30 lor MBCN. Bonn sware lor bann chaîne MBC.